מיין טייערע און ליבע קאלעגין, חזנית, א הארץ פילט א הארץ, און שטענדיג צו זיין דער ערשטער איז זייער שווער, און ס'איז נאך שווערער צו זיין א חזנ'טע. אבער איך וויל דיר באגריסן ווייל ס'איז געווען פול מיט נשמה, א וואונדערבארע דיקציע און א וואונדערשענע אינטערפרעטאציע. איך גיב דיר א חזנישן קוש. Sarah, first of all, thank you very much for the simple words and for the very nice song. I think it's a very good beginning. I think it's not only a song, it's a very nice story, but with a sense of, a Yiddish sense of humor. And this is one. Thank you very much. Thank you.